Hei tid, godt at suttet dere noe til her. Dere kan um, få sette so pis med gjerne i gang. Jeg um, har alltid vært bjøy sammen, bare først. Jeg vi prøver så takk at dere fire, at det er to som heldt det fast. Vi takk at dere fire, at to elsker dere. Vi takk at dere fire, som vi tar brått og breie, og drøt i kjærligheten, her vi tar brått. vi vill minta att du har klättrat, du har åkt alldeles och tagit med dig om. Vi ber att nu, så snarare att vi tar ett möte. Vi ber för sådana skolan som er, för sommar, färg Vi ber för er som är sjuka och som kommer att vara sjunga- att det ska börja avväxt. Vi firar att du tjänar år och kraft till att hela ditt år blir ledd. Ta så långt kommer fram och ta så ska komma fram. Vi tog dina händer på Jesu Amen. Ehm um, nu uh, e fratøy, jag blev alltså sent Iris när vid för i Nationer band någon och vi föres inte fra toy toy att det blev oss inte net möter och så kunde man sagt nu kunde det bli för åter här nu är er det som så inte net möter men är halt at ta... at at det att det att det ger att jag om man görs på här i att lägga för att ge det sent Leo vi tar tåse synter om ehm um, fralse och jag kallar det ta praktiska löve ta, ta praktiska löve oj fralse Og það som vi kommer a gjere no, vi kommer a ha takk og synne oss saman om það som vi har vært inneå, og så atlega mer at vysa og i til synne oss hvordan þetta fungerar ut i praktiska løgnen. Og eg var ikkje nægra som kjenner seg bochen her som heiter In His Footsteps. Uh, uh, heter han som heiter Sheldon. Og er der, Det känner det här what would Jesus do? Det har hållit ut utroligt ofta han och i allt har hållit bestämt att det kommer från Jesu bogen här till den sankomma som sätter den där spornen igen och tar vi ut här som är kommer tas och ut sin om om man låter låta. Ehm men det som det har att ta så om det som jag rent av visste går och här till här är om metal grundlegend. Det praktiska lov i fratsen och hövs texten eller versen som vi kommer att ta om Ti er, som jeg halte som vi får kontra som mål, om, jeg leser ikke nå, ti er 17 av grunnen 13, vers 15. At vi har opplysning, vi vil ta den rundt, og snakka om skriva. Men, teg som vi vil vysa tilgjort, ti er, at dette her kristna løyvi og i franse. Hvet er det av ærliga? Og, Fyrkvæmis fyrken søgjer han at tatåsa er sintur om at Jesus er veveren og sannløgd kyn, og jeg har ønsket også om at han er kultarsteis og framveis, men er en vit færa er vojervetus, vi så vil eg berre lukka minna av at eg vore stu fra Johannes kapitel 12, og vers eh uh, ska ske läsa det för 25 här är er det Jesus som säger att fettel är ju kvöte kort i gör och där så ver bara att öna katten i vart ju är att Jesus måste dotcha men han skulle dotcha sitt liv och blöta en sickning som han er, så måste han dotcha men vi måste ösna dotcha vi måste ösna härta liv i hesen hem som er. vi måste dotcha hvis vi ska låta men så fram och gör er, Og, og nå skal vi lese i uh, Johannes her, evangeliet kapittel 12, vers 26. He, her kommer han vi under treet. Han sier så løsene. Det er det første. Vil nekker tjene mer, han fyller ikke mer. Janus 12, eh, 26. Vil nekker tjene mer, han fyller ikke mer. Og her er det at jeg får inn og vurs jo a gusse tjene vidt, og gusse fyller ikke så vidt vi herrene Jesus i Så sier han hva gjør. Og her som er ære, skal øsne tjene moin mer Og her fører inn og visste jo at det er utrolig viktig at det berre at jeg trykker til at Jesus døg for mine synder som vi er mynte oss til morgen, at han er tidligere alle mine synder bortstår og er fullkomne i Kristus, fyrer ikke vi tar til noe til fremtid, det er en fantastisk sannløs. Det er mye rent her. Legg meg still. Det er mye rent her. Her som jeg er, er, skal øsne tænere må være. Det er en kristen må vite at han eller hon er ui Kristus. Hon er plasseret ui Kristuset. Hvor er det så viktig? Du Kristus er Kristus i er alt, han vil gjøre alt. Og så sier han hvor er, i stedet av vers 6-20. Hver som er, skal det stjene er, med å være, så sier han, om jeg kan tjene med, han skal feire en er. Det vil si at feire en er, er, ære vil den personen som ser at han er ui Kristus, at han er Kristus, og alt det som Kristus har er, gjøre, det kan Gud være ære. Er. Gud kan ikke ære er, det som er å gjøre og i egnere styrke. Mist er til. Kan man Og til er en veldig trobløs, kan man si på et Og til han er det bare til som te som sørger vel at de er i Kristus og til er alt er hånd. Og til snakk nemmer jeg sier, Jesus døde for meg til Galgata-klasse, og nå kan jeg leve mot Nei, Du mås vita at vi er stu Kristus. Og hetta vust ju òsni av, med den andre, at vi får inn i hans fyrsta. Her er det, at jeg sier, det er fyrst og tru i versen i her på end, Jesus tåsar om, at han fyrir gjer åkna en sted til røyjar, et sikk ved tåi, at han tåsar ikkje her om, ta nu tjur hjørna, han tåsar ikkje om det. Jeg veit ikke godt nekk møgna det, og kjolt om du ikke er òg mer i tåi, så kanst du være òg i hesson. Men jeg vust jo at Jesus sier, han sier med den andre i hans f og hava just tekna stættil royar komi aftur og, kom og tærja tek til, til moin so eisini tí skulu vera her som er er Jesus seir er fer nú at gera sum bilst at royar og er tí er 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 tæt er fer at dotcha er fer at sorra við fyrir mistir tekara er fer at dotcha her point men tæi is sjúsi upp aftur so komi aftur so lasnar at tíð kunnu vera her sum er er Tamoin er han ausn nuv

Hva er det arbeid skal jeg arbeide? Det må være Kristus som løyet. Hva er det mer skal jeg få med? Og så fremveier jeg sånn. Det er ikke du som vil rett men det er Kristus som gjør det. Og du er rett og slett og med deg alvarsamt. Du som ikke må vise at du kan vise deg. Det er at vi som er sikkvante, vi må rannsake oss selv. Det er omgang det skal si at Jesus døde og gulgte kross for mine synder. Men fyrir teg, og, og du veist Jesus Jesus døde i Golgata krossa fyrir munne synder, og du har fullt viser utøi, er ikkje eins betøyande at du er slant bygg finn andalde persoaner. Onk'n er onk'n folk sagt, ættveit, i bestum nekting, ættveit, Jesus døde i Golgata krossa fyrir munne synder. Ja, det er ikkje godt nokk. Du mås vitt ha'n mørn teg, kære vins. Ha'n dis nokk. Du mås ausen vitt at han er degur, og tu er hætt as utrolig intressant. 17. kapitel 4, 13, vers 5, prøv å legge merke til dette verset her. Folk reier seg verset her. Sønt 13, vers 15. Det reier seg. Hvor reier seg er til den? Hargås Paulus sier her bare. Rannsett er ikke til, jeg leser bare er til hun selv om tid er og utrunne. Røgnet til hun selv. Er det er ikke sånn. er du Kristus? og og nei han er dei frum mine senter så det er jo flunkan og luka mykje eg vil sjá ransaka meg kan mine han sig ransaka tek og vite om tid er og Kva kan mine na vi no er det ikkje ganske trubla men kan jo ok at vi hugsa ok ransaka ok ni trunne til hetta så lås ehm um, tærn nok eh uh, emot kristna løp no pent her vi er ein

Uh, vi må fyrst setja spåringen, kvart vil te ha sia at veru i trunne? Kva vil te ha sia? Kva vil te ha sia? Toi sira, rannsætje tykkon sjálvar, om det er utvunne, røgne tykkon sjálvar. Etla vi kan si at det på en annan måte er veru i trunne. Så la oss. Vi ser det. Etla, kjenna tid ikke tykkon sjálvar. Her Kristus Jesus er utvunne. Han har stadat i trunne. Han har stått i trunne. Han har stått i trunne. Hold kan säga att att at, att vill ut trunne är er att är känna att vi känner och skall att vi det er ro 100 visst om det inte bara att Jesus står i för mina synder men att Kristus är er oj mer vi skulle känna och skall att Kristus är er oj och Et la standa vid er ikkje røyntuna. Så til ikkje testen hos jeg er klarer det, men testen er, mann av orkund, er et som det er praktiska lojuni, og vi er alltid i Kristus, ser vi det. Manna morgon, Petter spyrt i sjålan, rannsak meg sjålan, er i trunne, så skal jeg Er Kristus, kjenner jeg at Kristus er ui mer? Til spurnings. Til spurnings. Til en annars spurnings. Og til ma jeg kjenne. Til å si at jeg, hvis jeg ikke kjenner tæ, ujmer, nødakle, løymer, møjne, til ui mer noen daglige lov i mine, fra manna til, til leier til, hvis det bare er sånn at jeg husker om Kristus, så stemt du ikke rundt Ta han mener standa røyntna, så mener han ikke vi er for fortapt og er for i helvete her. Så vi kunne tenke, vet du, to som lærer seg hverandre til Jesus, er han Jesus ut av Golgata kross, stå og ta røyntna? Nei. Ta fot lo atler. Ta er no, ta er ikke fortapt her, men ta stå ikke røyntna. Og tippa samme mat han sier her, så legg meg ikke til til som jeg langt og vust, plasseringen, Jesus sier, her som er er matenar må en være. Han sier også her, at det er ikke bare i evangelien, men også i brøven, så sier han, ja, de må rannsette til kun sjalve, nei, de må kjenne til kun sjalve, at Kristus er uitikko. Ikke her, men uitikko. Og hvis er du ikke kjenner det,

er Kristus ui mer. Og at det er så å møte det alvarsom. Og prøv å legge meg ikke til, nå vil jeg gjerne vise at jeg kom, for hva er det hette Iver av Petor og lærersvannene? Og Johannes 13, jeg skal ikke lese det, vi vet at det er Petor vil gjerne for at vi Jesus, er men Jesus vet at du kanskje ikke kommer vi. Jo, men jeg vil gjerne slippe vi. Jeg skal enda døtt av det her. Og Jesus, han forklarer for at han måtte være fotler av øtta, og grunnen til du tar fettla, til at du tar ikke for kristne til tui tar kjentu ikkje den sannlaga som Jesus viser at jeg får alltid sama saman med Han sier, jeg får skiljas fra dikkon, men han stuttar tui, han har stuttar tui, og heimene får være glæver, og han, han mindar det som de får hava verster, og de får alltid av nokta han er Tu dit det er av sorg, tu dit kjenner ikkje mei. Jeg vusste òs ni òa, men anna, Jesus rönti av vise at heimon, at da kristna loy vei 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 han vei til vei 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 og det virka i ut, og dette hendte i tjøkken og høyde i antan. Men legg noe mer til. At han og Jesus, og man kan si møte, tar, tar er sammen med Jesus, tar etter sammen med honom, og så knappe så takker til Jesus, tar som vi kjenner til etter, tar anker fra hjertet og stopp og dør på denne vegen, Det er sint i minneslest, ikke noe? Det right? er ofte man også, å, jeg vil ikke finne sagt hatt det. Det ta mamma man døg. Det var det ved lunsjen. Jeg fikk sagt bare bare, eg kunne si noen ting vi gjerne, men det hendte knappt litt, så, så ble det etter tømme oss for denne, det var sånne ting som vi ville sagt. Og så er det ikke lærer seg vennene, Uh, tajur. Jesus hendte sagt til tøyr, Petter, du vart vært ævn med, midt i tøyla så burde han tidsjø fra Jesus er vekk, uh, Jan og så Petter fyllte sin til vi, så er alt til ævn ofte han, tror ikke at de har kunnet si. Leier morgen er det røde strøve til at de har vakt. Alt til leier der, vel, men bare ut til tøymen. Tøyr, det var fullstendig livet. Men så kom vi til sånne deigen, kvinna er det fyrste som var vittne. Men så lesa vi i Johannes 20. Prøv å legg merke til er, vi kjenner om vi skal lesa det samme. Johannes 20 heter er fyrste og fyrre enn er Jesus oppenbære sig fyrre lærersvæn, kja sær. Vi, vi vider oss fra, fra Lukas 4, 20, at Jesus er lærersvæn, han er som fyllt som en venn. At han sier ennå sånn, sånn vi vandt av han var messias, men så kom deigen, og vånen var ut. Så lesa vi dette her. Hette her er, tar du er fotler av etta, tar du er kristner, tar du er ikke andalige boner på nærkelsens mata, men så leser vi dette, Johannes 20, vers 9. Ta er en kvöld, dagen, dagen og kom, hentet deg fyrsta deg igjen i vikene, og dittnar var stang her som lærer seg hverandre våre, våre er av etta for jøden, og stekker det her. Ta en er og stang seg inn, ta en er benk, ta en er, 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 sak at hentet vi Kristus, og ta en er og stang seg inn,

Hva er det første han sier? Hva er Petter? Jeg liker å med Petter. Han rann en av dem. Hva er i hand oss? Han er ikke. Han er ikke. Boom! Friur vir vitik. Vi stilla tikkum, sjónin her. Tarstu, eg kan brætt við Jesus. Jesus, hann er ikki einastandi sendur. Hann kan bara koma puff, atlasa. Tøyr hava stongt sig inn i ættan, men inn í ættan nepan. Puff, stendi Jesus frier vi vet ikke. Og tar, forstidle meg, hvordan har jeg hørt det? Forstidle meg, hvordan har ta hørt Først han sier, frier vi vet ikke. Og så sier han, hvor er det på en? Så leser han så langt, vers 20. Ta han hette jeg sagt, hvor skal han ta i mån, hente skjønner, og søye skjønner. Uh, søye skjønner. Ta hva du lærer som han har glede, ta det sjøen. Hvor han ta? Jo, søye skjønner, så får han krossen, Og nu kommer han inn, fri og rive Han sier ikke, kom her. Så ser jeg til her. Så ser jeg til her. Så ser jeg til her. Hva er det han gjør her? Hva er det han sier? Jeg får gjøre det noen sted til røyer. Da jeg i atter, så skal jeg omgang til skilja fra tikkon atter. Nå kommer jeg i atter til å si, hette her er kvitteringen og på tikkere fri. Hette er kvitteringen. Hette er avvøksten og på tikkere løy. Jeg er deg, jeg er rysen oppe atter nu för frira över det tycker. Inte to you can teach er och katida just. Nej, to e have just the hand för terer för och kunde för timon från nu är. Allt det som är för efter nu är det möjligt. Nu är det full just. Det är fantastiskt. Och det är så ont att få allt. Men så ser vi här. Är så en Jesus säger till att vi tar frier över det tycker är för. Och så kände som færen har er sendt med, sendt det er Og her er det utrolig viktig. Det er en liten til her du er som er, her skal ta noe med å være. Nå sier han, vi sa det i hans fyrsta, fri og brev i tikkun, som feir nev sent med sent i er tikkun. Hva mener vi? Hvordan var det, det av Jesus som vi sa? Jo, feir nev sent i Jesus, nir hendan og Jeg kan ikke gjøre av meg selv, og kjøtt meg var fullkommen, så som feiren sier, så som taler jeg. Og Jesus sier enda, han som ser meg, ser feiren, han sier enda, Philip, du kjenner meg ikke, du, du spør meg med, hvor er det feiren, du tror ikke at det er feiren som gjør verste i kjøkken med. Da jeg er gjør verste, og Arne var krossfester, ta' gjør til er feiren. Og eg fikk høyre i andre, så da snart, at jeg kan huske ut. Og nå er det akkurat på samme måte. at jeg, så snart, som feiren sendte meg, nu sendte jeg tikkum. Nu er det jeg som sendte tikkum. Og nu er det tid som skulle uh, ha et livande samfla vi med, og jeg visste ut i tikkum tikkum, akkur som feirin kjørte med. Og det er så vi med et land og æst, vi skal lesa det bara, her i Johannes 6, og vers 6, der Jesus sier det direkta heter, så sier han i Johannes 6, og hans og hin livande feirin sende med, og jeg livet vi feirin, Alt, alt det er som vi med, så skal det være han og etter med livet med meg. Altså vi ører en år til akkurat på samme måte. Jeg er kan ikke gjøre meg selv til å Kristus som skal viske utjøkke noe med. Utjøkke noe alle andre. Det er utrolig viktig. Og så kommer det. Men hvis det skal hente. Kristus som er i himmelen og vi som er her, hvis jeg det skal være Kristus som visker utjøkke noe alle andre, Lukka som det var til Jesus, så måtte Jesus få alle Hvis Kristus skal virke i åkken, og viske, han skal være ui åkken, så må nok even at vit hente så må vi i antan og to sier han så lasne og gjer vers 22 ta han hette sagt anta han atar og sei vi tar tæt kjem ut i antan So tæt som Jesus nu gjer at han sagt det han sjøge han antar så til lov atar tæt kjem ut i antan kvik Du sier at det er som skal komme ut ur tikkun, ikke tikkare gjerne, ikke det er som tidmekne, ikke det som tidlare, men det er som skal komme ut ur tikkun. Og hvis Kristus skal komme ut ur okkun, så kan det bare hente tjøkken og alianta, at han er ikke bostad i okkun. Og han sier vi er. Vers 3. Fyre kjeva tid og enn sintnar er der hon fyre kjeva. Nokta tid og enn fyre kjeva er hon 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 What? hon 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 vil det si at det er at jeg, jeg som er pastor av Kristus, e er en døkvante, kan jeg fyre jo av synder? Nei. Men hva jeg si Jesus så so her, at det som tid fyre jo av er jeg gjør, blir vi fyrer ikke i himmelen, og til sånn tid, ikke vil jeg fyrer vi ikke, blir vi heller ikke fyrer ikke i himmelen. Det er ikke en hissende uh, milde løy som vi får. Hei, på hva kyrkjene rett, og ta henne, gav jeg og lagt, for jeg bytter kyrkjene, og pæter kyrkjene, at, at jeg selv til sinne vil ikke Men hva sier han? det så direkta er det som tid fyrir tjua og det som tid ikkje vilja fyrir tjua det er bra et svar vet du det? her som er er skal tjana er min æsne vera vi er jo jordle oit vi Kristus Vid er jo ui honom og han er ui okko ta vil si at ta ta vi så fyrir ut og ta vi kun kyr evangelie for öre mennesken så er det Kristus som virkar ui okko til hans er som virkar oi akon. og ta vi så tala for jeg bare takk og døy for skr Apostla kapittel 20, da hei Petur fyr til hattninga han er, god med djevun og oppenbering av god overens hattninga han er, han fyrst er, mi an Petur tella hei, fall haile i anden og öll som år i hård. Ta'n segja, signin kyn, da hei han prætika i Kristus, så so hentra heit å undre at Jöknum Petr, Jöknum Líkam Krista, Jöknum Kristus sjálfur, han er ætti við Kristus, svo fyrir sikningin út, hann virkar út og Jöknum hans er að Og hættir æst þær Jésus segir. Hvað segir Jésus mitt landa æst og í hans fyrstan, þegar han tósa um han var ætti við færin og færin virkar Jöknum honum og í hans fyrstan, vers 12, legg mér skur sem segir þeir. Ég raun að vísa þeir hvað það við eru að Kristus, að við erum líka hann er í okkur, það er hann som gjør verkið, ekki ég og þú. Ég raun að vísa þeir, það er ekki nokka að Du måste veta att Kristus är och han ger värst. Du ser hans roll som i hans första värsta hunden. Sannolikt, sannolikt säger till han, han är med. Kvui. och din ger. Kvui? och han ska göra större än hese. Du är färdig färdig. så skal du gjøre verst. Han som tror han med, så skal jeg gjøre verst. Og i tjøkken og til. Vars du er det at du som sitter inne her, at dette er verstet at løy å andre mennesker til Herren, til å ha tenkt at etter om du sørs til at Kristus er ute her, og Kristus virker ut her, og at kan virker ut til andre mennesker. Vars du er det at du har hatt av Ég held at det bli forrnekv, gjerst hettar, uh, oh, størrmøter for Franklin Graham til fyrja, og takk om fattbar vest, na, Karvin, det er pjøsja av Franklin Graham. Lika om Kristus. Det er det som kjenna at Kristus er i åkken. Det blir jo synder for professionellt, at det er heldt. At det er myndig løgjess om å egnå kvartryggvand i at Kristus er i åkken. Som han sier, Sanja sier til kvart, ta nu trur, men skall oss nå gjere det Han skal gjere større enn hese. Og så til kvart til, Paulus ble frelst. Paulus ble frelst. Og på en måte, tog til jeg som gjør det verste i kjøkken og tikk. Nå. Hatt er utrolig viktig. Men, skal hatt det hente i akkurat liv? Alt er det å nage, så må en tredje oppfittlast. Hette er verset av Øysenlis, vi tenker det natt. sagt, vi repeterer. Lekker mest til hva Paulus sier, og i Galaterbraun, kapittel 8, vers 15. Hva er det lekker mest til hva han sier det her? Hvis dette skal hente, Så du vet, öll hefur hafla andan, ja, men ikkje öll opplev hetta som han sier her. Galata braven, 8.5. Men, ta'i gud lukai, som om maur lukai hefur tidja mi ut, og som kalla i mi vi naiv svin. Kva vil ta'r si av a kalla i mi vi naiv, han sa'r han? Et åpen bera son svin ui mer. Ta'l si, Kristus åpen bera svin, ui Paulus, han viskar ui Paulus, han kjer at versk ui Paulus, ikk bera nek utvarsnes, men han viskar ui Paulus, og Paulus kjenner etter, og hva hendte så? Ta han opp bera seg mer, fyri at jeg skulle kunnkjer evangeli om han mitt lakningarna. Er. Det er at at ja, hvis Kristus ikke virker ui mer, hvis jeg ikke kjenner at Kristus er ui mer sjalv, så kan hatt det henta hendt. Så gir Kristus ikke så utversk ui tjøk noe med. Jag har de tre är att uppenbära sonsens oemärk. skulle är att erbjuda I Ni minns det väl? Så sägs som ofta, det allra, allra viktigaste i samkomman till att evangelisera, att människor blir frälsta. Ta passar ta Det passar inte. Det allra viktigaste i samkomman, det är att det tryggande vita är att Kristus är oemärkt. Och han är oemärkt. Och han släpper agera, värst. ui okkar at takla loyve tu tai han jer ta takla vest okkar loyve ta kun jer de han jer ta spiri við jo halta blø altså ta naturliga resursna til oss. grunden til at við ikki tørra og oft ikki tørra til til kristus ikki viskar ui okkar du du nasu no, tjaks vektu til ikki per suðja jes loyra kolka við krossur mena sinti men kristus er ui mer og jer vestja et fralsit et fralsit Og blivet vart der upplever vi det här. Det är er omöjligt att vara Så kan någon säga, ja men jag kan ödel er och i Kristus. Aja. ah, ja. Kristus lär ju för ödel och som ja. Men upplever ödel att det är? Er? Nej. No. Och här är er det ganska synd att jag jaunar och politiker kom in i sankorna. Vi tror att lojka. Håll nog. Vi tror att lojka. Ödel är er inte lojka i sankorna. Som er mer bekvind, og som er mer agøy baby. Sørst du? Han er alvarsamt. Og at det er sjævlig alvarsamt. Det legger meg ikke til hvordan han sier det her, men for er at det ikke er litt som rett og slett og i Korint. Hva var tro på litt og korint? Det legger meg ikke hos Paulus sier det her i 4. Korint kapittel 3. Vi skal nå komme til application. 4. Korint kapittel 3, vers 8. Har hva Paulus sier det her? Han tar seg til deg i Korint. Og jeg prøver, fikk ikke tale av etikken, og jeg prøver, fikk ikke tale av etikken, som vi andal men best som vi holdtli som vi nøyføringar i Kristus så tals er at han ble frelst Kristus er loika nekv ui mer som han ut her Kristus er loika nekv ui Jeg var veldig er ikke noe mer som ut kjær spørsmål, som du sier, for takk henne, som jeg Men, for nekv, men du kan stå i baby, Det vil si at jeg, at jeg husker nemlig under nå, da jeg bor som er nyrre i januar. Altså, jeg bor der, og nå hittet jeg trodde nå. Altså, jeg hadde han voksen flere centimeter. Så jeg hadde virkelig mynden, ja. Men det er ikke så at vi andre løy av vokstren bare kommer automatisk. Det vil si at jeg, enda samkommende korint, hon er ikke voksen andre løy. Det er baby, sier jeg. Det er baby i Kristus. Og hva hender så? Da er man ikke vekst, og ikke kjenner at Kristus er uisere på hendene. Hva hender så ved da Så kommer det en ertferd. Det Fui, ta ta berre baby. Så so sier han så so snær. Tui, verst du, tid er holdlig en. Tui ta i øvund og trætter til kra midlon. Er tid ikkje holdlig og ber at tekne at som menneske er vorn. Kva ser meg sjølv? Vatna stadie. E mocht er vela. Det er Det vil si at her er treta, her er klantor, her er strui i sangkunn, at

Er det ikke menneskjenslig? Er det ikke bare naturlige mennesker? Er det ikke innert, vet du hva? Og i første kapittel som sier han Øystein, som han sier at de er kajfaser med hver, det vil si Petr. Så so, nå har de bøtt seg opp i balkar. Ja, ja, ja. Er Paul er med Vi vet ikke om det er bøkstav, litt, eller noen men det er nærkere balkar helst. Ja. Er Paul er med Ja, ja. Er Paul er med Ja, men er Petr er med hver? Petr, han vil reise atlas av balkar. Det er som jeg hadde trodde litt sant. Og her er det en lekkere sanggående. Ok, få falsk inn i sanggående. Også hjelper vi sanggående. Oh, jo, jo, vi takker Peter. Hvor er større at han? Nei, det gjør han ikke. Legg meg slik hvordan han løser når tro pleier i sanggående. Legg meg hvordan han det. Vær fin. Hvert er ta Apollos. Hvert er Paulus, og vi kan løse seg. Hvert er Kaifas. Kaifas. er Apollos, er Paulus, tænere som tid kommer til trygg vi, Ja. Kristus lik han i taimon og ta fer ut til tei. Men sik vi og ta som og og ta som Herren gav ein og kvar jo. Skalt og ta fer ut jakna Paulus og Apollos og jakna Kefas, så er det Herren som gav und uh, omvending og ta var han som gav trunna. Så han sier kvar er tid du at ikkje søkje at du hoppa i ur Kristus. Det var på Jurkis. Nu og han så spyr ju i första kapitlet han säger, "Var Paulus döpt fyrir dig E sondur, er Kristus skilt ur sånt for? Trobeløgjen er at de er ur Kristus. De sykker ikke, de kjenner ikke at Kristus er i dag. At det er trobeløgjen. Og tog i røyne han har vist at han Paulus var ikke, Peter var ikke. Hva sier han hvor gjør det? Vers Er, altså Paulus, er planta i, er Paulus vattna i. E. Men god gavvøks, han kvar alt at det er gode. Først er tannet planta, eller tannet vattna, er tui neka. Men gud, som gjevur vøkst. Vøkst. Er det jo? Så god som kjøver vekst. Det er alt av god. Tid er dotter, tid er blant holdt, tid er vekst ikke antall igjen. Tog er det at disse trobeløgene kom inn, og hette er akkurat å se. Folk kallte det her. Så må folk kallte det her. Og jeg kan bare få inn og løse praktiska eh, praktiske trobeløgene vi, vi trapp praktisk og løst. Så er det noen ting som kan løses. Men øye ofte er det antallighet. Det mangler antallighet. Folk manglar på antallighet. Og du fyrst ikkje gjørst det, hvis du ikkje sutja enn den sannlaga at Kristus i okkom, som gjør det, det til. Du må ha sutja det her. Vi tar vinn i tjunarbanden, hva er det trobløy til vi tjunarbanden, hva er det vi vust tilkom? Tjunarbanden handler ikkje om meg. Anso Kristus. Jeg skal elska elen, anso Kristus. Elska i sankom. Og en som jeg har lyst til sinne nu, han er okkur Blackberry. Grunnen til at jeg lesa okkur, omkring bøkken av bøkken, er at han ble spurt om hettar i en intervju i YouTube. En kanadjæren, og en fantastisk tjänst som man har haft. Jag är han i Så spelar det kvarna som intervjuar dem. Två sank kommer jag tycker och och alltså ungefär sitt tid till till Jasper Chunar Ja. Det gör det. Så ser han igen. Jag men kusin gör det. Han säger Tja, jag tror nu är vad det är att en chunar bande att vi sitter i utroskaper, er med og boka kona, så, så kjør fylsel med han færre, og til noen omstående, men, men det, nå tar vi om det vanlige kanskje, ikke det her til vold, og, men det vanlige. Han sier at det er sånn tilfellet, og i høyre per, at det er klantrast sinne vittlån, og tjener på så ser jeg til hennes børn, her er det å ta det til meg. Hva er det om Kristus som det er ikke skilje? Hva er det? Hva er om Kristus som det er ikke skilje, og det er ikke skilje? Altså han sier til en andre litt så plutselig en antal litro plats och på andra mata och er det och med det allvar som så tog vi lite gärna se tända spullen till til tun så sitter här känner du att kristus er ute här viskar han ut ur löva viskar han ut ur löva och kvärt är er det antal jag bekvän av det antal jag bekvän ser rätt kallt Mer og mer at du kjenner Kristus er ute her, og du har vært alt ved og han visker at det jo er mer av Byggvinnet er ikkje direkta at eg kommer kjenne såsne ek om teologi, etla kyrkisøvo, etla kva det er med det personlige samflaget vi har. Nå skulle vi færa til ta praktiska. Nu skulle vi få vente etter til det praktiska lov. Læk mest lov som Paulus sier etter Jesu leosno da vi kom inn i Rombran kapitel 15. Rombran kapitel 15, langt fra 12, her kjær man innan noe praktisk ting. Men i Rombran 15 sier han såla snar, og vers 8. Læk mest lov han sier det vi som stersk er, øya er bare vøykløkker henne vøyk, og ikke gjøre som åkken selv lukker. Jeg vil gjerne brøyte dette, vi kan også sagt sånn. Vi som er jo antallet er bygfe, øya er bare vøykløkker henne og ikke gjøre som åkken selv lukker. Tell sier til at hatter her er bare antallet er stersk, og hatter antallet er bygfe. Han sier hvor gjør det, Nei, han sier hva gjør

nu ich ich spiel ja er er go und noch ich spiel das brunch ne du fragen kann go und noch man wir können testa all lausland sankum er er der allon der schon sonntagskolant hat seit der falke tag wird er seit in das brunch erisen kennna falchen i hebron a christus er uitheimon känner att det är verkligt att det är ett Kristus, att Kristus är er ut av honom. Ja, men hvis det är känd en kan, så kan vi färre in och hitje ett av honom. Det så so fyrt liv att jag tar honom att bröjta Så so fyrt det är att som man säger här, att det är inte också om sig Kristus också är helt som om sig själva och på ära matar. Och då kan vi se att det här är in och vi kan se att det här är att det har rattla bruk att det här. Nu får jag se att det här spår ni Är du trofast? Är trofast? i um møtet til heima samkommet? Er det trofast i møtet til heima samkommet? Er det en som bare kommer først og er at høyer? Kan du rett og slett det? Er det Kristus og et her som sier ikke være trofast høy? Ser du Til dømes, da han tog seg til eldste her, han tog seg til eldste her, han sier, faen, trofast og mannen

Det är att ta gamla stövan. Är du? Att som också inte sant att det är mycket till här och här från så vi har det genialt. Det ska inte ta ärna för det. Ta vi det så repta. Så jag vet inte hur just det. Jag är förstås inte mig rakt med just det till alltså. Men men genialt att det är så repta som man just det är att ärna är läckert över en söndag. Så så vad ska vi fisst? Och så äter vi. Hur hjälpte folk just det där? Ha?

Og nu, nu sitter vi i Øystein og alle, alle sitter her, og nå får vi bestemme hvordan vår hebron skal være malest. Og jeg holder øye fast på at hebron skal være kvitt. Kvitt, kvitt, det er hele løgje, og så var det sånn. Men Hattler, han kommer hvis jeg sned i ideen hebron, etter at brent døren, Hattler. Hattler helt til at hebron skal være svart. Krunka svart slutt da. Skal du vet? Og jeg sier kanskje mine, men jeg er nok så trykker, jeg vet at kommer mennene til å ha det svart da.

Men som jeg hukte på henne bråren, jeg kunne bli over. Jeg tenkte, wow. Jeg får be for han. Han ser ikke hos solenthet. Den er ikke råd bedre, den er ikke råd igjen, bedre av maten. Det er så praktisk. Ofte at jeg føler også at den er, å, det er så overratt hvis vi er med. Jesus sier, jeg kan, jeg kan, jeg kan, jeg kan, jeg er jo ut her. Hikket av Golgata kross. Hva sier Jesus? Ta heita, stål på det her, ta han for ut og skal ha gjort det sint. Fär er det möjligt. Så lät han kan kalla kvära. Så att du du brukar hatta praktiska liv. Och en så Kristus. Och tog i er det at det är så sötcha. Så Paulus och du sa i Korinth. Det var klantor, det var stroj. Paulus mär vi kunde få bia og kvarn öron. Och vi för kvarn. Att Kristus skal uppenberas. oi i åkon så lösnar. Och jag kan si här till östen. Det här ber inte till att uppleva Herren Jesus Kristus och att att uppleva den där klara lövet och du känna den där strimmande kärleken kan komma in i det lövet. Wow, är er du? Är frälst du? Åh nej. Men är du vill inte fullt ut av mig, perdamen. Be stil. Kevin grundade till att du vill 24 en person. Det är er at du att du upprust Kristus i det lövet. Men det är ju allvarligt. Att det är allvarligt. Du ser Paulus såsna ska ända veson. Så sier Paulus i Rambraun 13 og vers 13. Læt i okken heva samlen at bor, at bor, som om deg, og ikkje liva i svirre og drittskap, ikkje i ålevne, skamløse, ikkje i klandre og øvond. Hva skjer vi til? Nei, læt i oi, Herren Jesus Kristus, og i brøyta sindur, og ta heva vid ikkje sluka omsorgan fri holdunan som øsar vårt gyndur. Nå, unka sier, leta mig i Kristus, er i Kristus, ja, ui til nær støv er stu ui Kristus, men ui til praktiska løyve kan det godt være at du teker tingen ui til en egnu hånd, og du gjerst deg etter du sjålun på er og matur, leta dig leta dig leta Vi var til en føyengar deg, altså, jeg var til en føyengar deg, og vi skulle til å

Det är att er ondkant høg at er vaknar og er kommet herfrån i Sydberget byr underboss. Det er bevuster om det, at i manglen er vakna det vaknar i morgonen, e skal leta mig oi. Og det er det som du skal gjere, han myntar her, at du vaknar i manna i morgonen, vi færer bara sted, ja, fratst i Kristuset, e ma minnast a leta mig oi, a leta mig oi til Kristus oi mer, det er han som bør skar oi mer, det er han som tjere verst. No, vi færer fettla, vi færer ikke alltid a doa, men så vi og vi som er vexa, så vi og vi, og så släppa vi kjære i Kristuset,

Tror du, nu t'kjorma atta liv opa. Livet saman med Kristus. Og det er det sutt kja hettar i akkar loiv. Og Kristus fyr, ikkje bær i munnen, men åsne fyr ut. Da fær vi åsne tiltrykja noko annor folk I meinet det. Håg som atta gaua tid. Så kvært i fratse. Og i Kristus. Han viskar i mer. Er jo komna mal må all? Det snakka Kristian vi inn i kjammeret. Nokon av etter vattelse, sier Kristian. Det er berre nokon lydels på maten gætt og så er jo fullkomment. Og grunnen er Nei, Men hatt det vevre. Ikke hva du skal gjøre. Men hva er det til At Kristus skal oppenbæra i okra liv. Så det kan jeg vittna. Men kan det jeg være bitter, det er virtere av. Det herren sagt, jeg kan, jeg kan. Er det Kristus? Er det til? Åh, det ser til frals. Det er til å be seg man. Gå i mars fyr. Åh, som vi takka der fyr Jesus Kristus. Åh, som vi takka der fyr i året. Vi er ui Kristus. Kristus. Du er ikke bare døy for dere sinter, og så skulle vi dra inn i egnar styrke, vi klarer og ikke klara, men du er ikke bøst av dere. For den øyneste øyne som er innanfor her, er vi Kristus ois her. Og vi ber jeg fire, at heilig andre skal gjøre det livet i dere Vi ber meg vekk i middelen av dere som er tøyne på etten, at vi skal sørge oss, at vi halker dere sjølve, Da vi sykker hvor Kristus er i dere løyve. Da vi får en vekking, da vi får en byrå for de som ikke er frelst. Og da vi sykker til de, så so, pøker vi ikke, men vi bi etter at de skal sykker sine fortapte støv, så so de kan um sykker Kristus, så so de kan oppleve ham. Da byr vi til nærlig om. Vi takka til oss so, og takker for alt. Og vi gjør til noen sikning nå, som er for en kjemur. Vi gjør oss til fire som hadde lyst til disse bønnerbalkene. Hjelp dere å være mer byende folk. Da byr vi å tåre at innrømme og, og hjelpe for hver løren, det ikke er som det øyre å så vi kunne be for hver løren, så vi kunne oppleve Kristus i hver løyve. Jeg er takk derfor Jesus han kom. Takk derfor Jesus Kristus, og be for alle tøymen som har lyst og be for alle som er og i Jesu navn. Amen. Tusen takk for det. Det er skaldsova, og jeg vil ha en skaldsova handla om

Men sånn da skulle det være det. Når jeg lever er det nok, men vi får ikke sove. Jeg vet ikke, fra til kveld, det er det her sånn da skulle leve, og her vil jeg øde meg eller mindre bjør og velkommen til kjønne fire bøttene og foreldre som vi bjør vi, og så de som ikke kommer om tantkategorien, de får det spørre om de ikke kommer om vestre og hjelpe bakken Så kan jeg ha, da vil jeg mer en sak om leve. Det er forskjellige restriksjoner, eller avmarsjinger for korona til og med alle men Takk skal nok få at vi kan gå an det. Skal du takka Sintja en sang i Huxa? Satt du i sin drom? Jeg kan tala i, men det er Sintja som heter. Jeg sier honom takk. Han kommer sitt klar åtta en klavera. Så måste du leta fyrre.